אינטערעסאנטע מעשה, געווען א שידוך פאריגע וואך, איך האב געזען די שידוכים צעטל, האב איך געזען די משפחות, די די די, וויאזוי טייטשט יענער, הנני ממטיר, דער אייבערשטער זאגט הנני ממטיר לכם לחם מן השמים, לחם הייסט א שידוך הייסט אויך לחם, כי מה לחם אשר יאכל, הנני ממטיר לכם לחם, דער אייבערשטער זאגט איך שיק שידוכים פון הימל. אבער יצא העם ולקטו דבר היום ביומו, דער עולם דער עולם קוקט צו ס'גייט שטימען מיטן דבר היום ביומו, צו ס'גייט צו וואס די גאס גייט זאגן גייט זיין דבר היום ביומו, איך זעה א שידוך וואס די כבוד פון די משפחה איז עפעס נישט אזוי, האב איך צוריק געהערט פון א גאר א נאנטע friend, און די מחותנת האט דערציילט פאר איר נאנטע friend אז זי האט זיך געוואקלט צו טון דעם שידוך, יא, ניין, ניין, יא, כ'וועל באלד זאגן ווער די שידוך איז געווען. און מ'האט זיך געוואקלט צו טון דעם שידוך, און זי האט נישט געקענט decide ן, און שאטער האט מזל ס'איז א גוטע זאך, וואס זאל, מה יאמרו הבריות, ס'איז א גוטע זאך אבער ס'שטימט. אינמיטן קומט ארויף אויף איר טעלעפאן א message זי האט באקומען זיבן יאר צוריק, א picture זי האט באקומען זיבן יאר צוריק, א message זי האט באקומען ווי א גאנצע שמועס פון בטחון, א איד דארף זיך לאזן פירן פון אייבערשטן, א איד דארף זיך לאזן פירן פון זיבן יאר צוריק, ס'איז יעצט געגעבן א שווים ארויף, א גאנצע שמועס אונז זענען אין אייבערשטנ'ס הענט, א מענטש קען סייווי נישט אויספיגערן life אינגאנצן, א מענטש יו קענט פיגער איט אוט, מען טוט די השתדלות, מען לאזט זיך פירן, ס'איז געווען אזא מין smooth feeling, איך טו די שידוך, לאז מיך פירן פונעם אייבערשטן און ס'וועט זיין גוט, דער אייבערשטער וועט העלפן, זיי געטון דעם שידוך, אבער ווי דאס ארויפגעקומען זיבן יאר פון א message פון זיבן יאר צוריק טוט יעצט געבן pop ארויף, ווייל דער רבונו של עולם, אז ס'איז דא א באשעפער אויף די וועלט, ער פירט אונז, און אונז זעמיר אין גוטע הענט, א אינגערמאן האט מיך מיך זייער באוואשן, שבת צופרי האט מיך מאן באוואשן, אז דו פארציילסט די אלע מעשות פון אמונה, מענטשן וועלן ווערן disappointed, טאמער א מענטש וועט רעדן צום אייבערשטן וועט ער נישט זען, וועט ער ווערן disappointed, דו מאכסט ברענגסט אריין מענטשן קשיות קעגן אייבערשטן. כ'בין געווען אביסל צוקלאפט, פשוט מיט כאטשיג ס'איז נישט אמת ווייל מ'דארף דאך רעדן דערפון, די גאנצע וועלט איז דאך א עולם, פאר דעם דארף מען דאך ציילן די אלע מעשות, ווייל ס'איז עולם הנסיון, ס'איז עולם ההסתר. דער רשב"א זאגט ווייל יעדע ברכה הייבט זיך אן ברוך אתה ה' אלקינו מלך העולם, בורא פרי העץ, ס'הייבט זיך אן לשון אתה, מ'רעדט צום אייבערשטן דו, וואלט געדארפט זיין שבראת פרי העץ, דו האסט באשאפן די פרוכט, די עפל, די peach, וואס דארף מען בורא פרי העץ, ער האט באשאפן, וואס ווערט ווייל מען דארף וויסן די אמונה גייט איז אמאל א מינוט זעסטו דעם אייבערשטן לנוכח און א מינוט איז ער הסתר. הנה אתה קל מסתתר, דער אייבערשטער באהאלט זיך, דעם דארף מען רעדן פון. אבער למעשה די גמרא האט מיך אזוי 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 דאס, אפאר מינוט שפעטער קומט צו צו מיר איינער, א גמרא, איך מוז דיר עפעס דערציילן, איך האב געטראפן געטראפן א חבר מיינער זאגט ער מיר, האט מיר פארציילט ער טוט אין ביזנעס אהער און אהין, איך געדענק סייעתא דשמיא דא, עס איז מיר אריינגעקומען די ריכטיגע סכום, די ריכטיגע amount, די ריכטיגע מינוט, און ער גייט און זאגט איין מינוט איין מינוט, ער זאגט מיר איך האב געזאגט פאר מיין חבר, ווען זייט ווען ביסטו אזא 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 אמונה מענטש, אזא אזא אמונה מענטש, זאגט ער איך הער לעצטנס שיעורים פון דעם ווייס האט מיך געטויטשט מיין געטשעינדזשט מיין mindset, געטויטשט מיין, כ'מיין נישט כ'נעם נישט credit פאר מיר, א מענטש רעדט פון אמונה, דער דער לעכעוויטשער האט געטייטשט, אבדה אמונה נכרתה מפיהם, פארוואס פארלירט מען די אמונה ווייל דו רעדסט נישט, רעד אמונה, פארצייל, האסט געזען יעדער מענטש האט געזען משיח השגחה פרטית, מ'דארף רעדן דערפון און פארציילן, אריינלייגן אין זיך און אנדערע אידן און די ווייב און די קינדער און תלמידים, דאס וועט ברענגען די גאולה, וידע כל פועל כי אתה פעלת. אוי ס'איז דא א באשעפער אויף די וועלט.